JDU Manipuri State Unit ki Wangang Loi Nimaichand Luwang ngasi BJP da Yaokhre Chief Minister Nimaichand Party President Sarda Minister amadi MLA singna Party Office da taram Yaokhre Paumi singna hangba wahang amagi paukum piraduna Nimaichand Luwang na hai Hauzik matam ase yamna phattabana wanghang balure ngasi BJP da join tawraba matungda athuba matam da mahaki machanupa Gokul Luwang Thangal Luwang amade mahaki mamong nupi anisu BJP da yauragane Chahi nimfu hena politics da khongdarak laba imung oiba maramna political image adu lengdana lainaba makhatana culture tawpane BJP da yaurakliba ase lanai oiba kanaba launabagi tamak yaurakpana te politics da mi chaiba hunaba tawroi haiba wakhal da changnakpane constructive oiba politics da mai onsenduna ruling party asina tawrakpa afaba thabak thorom singda saruk yaragane BJP da amuk yaurakpa asida thoidokna ngakningai oide Mahaksu politician ni haina mahakna paumi singda pakum piramke. Jangan pakai yang mana ini manga yang ni. Jangan pakai minggu Luwang. Acu pai jangan pakai lagi tanggal Luwang anda tu yang ni. Mui ini dah. Mui yang manga. Ini family je politician की family ni ना. Jadi ni tahu re, atuna culture tahu re, politics ना. Ruling party deh yang je. वो जो पांबई याव बनते रूलिंग पार्टी ना अफब खर तौरकने अब कोई लंबी साजई अब खर अफब लंबी दो मणिपुर शांतिपुर खुदा कजितंग और जो मतें पांग मंगद्राई याव आई करी गई नो वी आर पॉलिटिशियन